Ngwatanio ya atandithia vamwe na enende kuya mitaboni kilioni mbunge cha Kathiani kauntini ya Masaku kwa vamwe ni maumania uteti wa kwananga na kulikila uthukumi wa gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu wa Vinya Ndeti mainene ya sokoni wa mitaboni enende ni mwenda gavana wa Vinya ndaketikile kusiokana itina ndini wa uthukumi wake kwimwenende na kuendea ulinda mavuthi na miomo ila itonya kwananga uthukumi wake ingi nimenda ateti kuweka uvangithia nduthi na kwamba uthukuma wiawo ula manengetwe mbe wa kulikila uthukumi wa kaunti ya Masaku. Beni Musau nukulivoti. Mainena itina waumbano wako nena ni se uthukumi na maendeleo masoko wa mitamboni. Enende ni maweta kana kuvikia vaundi moneta uthukumi wa serikali ya kaunti ya Masaku na chavata ni kuende ya ukwata mba uthukumi wa gavana wa Masaku Mwandu wa Vinya Ndeti maileana na atetia la medhito mailikilela uthukumi wa Masaku. Tebani nena kwa niaba ya muika ithia la twenda sokoni kumba sindu zitu takwa nitesa yatu nenda ngethia gugwe kutute kukathea sio tukethia ni ndambia ikathea kila kindu chonde nikiseo kwa unye kwana na noneni yakwa ni azia tulumye mama natwa mukwata guoko na kende baluka natwa mukwata guoko bado tuonona itu twasonga na mama wabina nane wendaiya nondo wabina maundu alo twikite te ya kwa mundu ungi ona mudu alo na twekibila ni myaka 10 ndatwe kondu tikitwe ni wabina na yuti asiati wabina ndaigo kwatangwa nikana kabiki kwatangwa na maundu alo wabina mwedele to twika nete sineza kini mainge na wabina tiungamite na kera tamu nengie kibila na nesa timunenge myaka 10 atike atubukume ndaitu muyaseo madami tabo nini makaniye ni momoniye wabina kwatangwa mutu wasio kibila ni kwaku mutu unathukumne myaka 10 ndo nasumbwa ni mundu wabina ndane kwatanga na ka kwatanga wabina ingini makani atongo yala medhito mayotho the ithokona nduthi ondo mwana kuvalania mbunge ya kaunti ya Masaku kielelo ni cha kuthingithia uthukumi wa gavana wa Masaku twino thatu nondo wake buthia kila temini ekona kiyonwa gavana witu ni ndongo isia ume cia ku Masaku ilua nduthi county assembly na isio kangi ilua nduthi kila bandu executive na itesie kwatia tamana alama kwetie chu umwe ni ula wa gavana wa Masaku Dr. Alfred Mutua alangi na yumbe amwe mai iliombunge imwe cia ku Masaku mbiye na muyumbe wa vamaboko honorable Makau tienda timwe kindu kimwe au manwe na gavana wa Vinya nitisi numwe ukwothothea kaula we baba Masaku na muno county assembly tiendo amwe atamutumie mbunge nene ya National Assembly aya ka oversight Ruto tia mutuma oge kwa oversight governor na ndwama kuma moko ukuiva mende na kuumana mayumanga governor witu mitandao ni mayete propaganda, their days are numbered. Yune mamwenda gavana wa Vinya Ndeti ndaketi kila udhingitheka na yende ya na wea wake kwe mwenende wa Masaku otondo wa madhie enende vate kululutika so metheche mayuch mainge no umechi ando enge mesiene titathebea akamebe ona mume oba polytechnic eba tuo kila genge tenda ande tunenga gulo tunenge chau tunenga mawea 2027 ogatonga mana kuweke ndo tunenga mawea siange wake somo no tusome dia umnenge andu chao mawea ana ndo tulibunge ya factory tetwa ya matunda maito meka kwa nandu bana mbesa nini yes tikaitwa ya chao kampuni ba eka wa Machakos County kembe matunda kwa bina lile ba matunda ne bodo bine wa mono kwanza ai mina chao ingini mamwenda gavana wa Vinya Ndeti athingenzia sio ndese ulosani kana maundu ala masukumeitwa ni amama ateti alama tena wendi musio kwe mwenende wa Masaku tesa kwatia tithiye kauu na kinene kime kwetia gavana witu aikietwe nundu gavana no nalindile kwa leila inaibaya na finance minister wake aite mubea kana system zio ya osani ya koti kwa lene maito nenda mama ne wenda yesi yake na ineo mwana thukume
andu ala makiyuma kuya kwaza mayuko bwa mama mewe mazioke uyani wo Vilingi wa Mauvo Mtongoi TV kumaba kauntini ya Masako, nyenita wa Ben Mosao.